Helo, symai. Gwilym Bowen Rhys ydw i. A dwi yma i gannu set o ganeuon i chi. Cymysgedd o'r hen a'r newydd, y gwreiddiol a'r traddodiadol felly. A wedyn, dwi'n mynd i ddechrau efo ryw gyfuniad o bob dim, sef y hen gan o'r nhw bachgen ifanc y dwyf, ond dwi wedi ychwanegu cwbl o benillion fy hun. Felly, jyst wneud siŵr bod hwn yn iawn. A wedyn... Iawn, dyma ni, bachgen ifanc y dwyf, di hwn. Wel, bachgen ifanc y dwyf, bron un ar 20 oed. Os ydw i'n llac fy ngafal, dwi'n stedi ar fy nhroed. Dwi fel yr hen bysgotwr yn rhodi o glan ar llyn, yn gweld pysgod lawer, ond methu dal yr un. O, yn methu dal yr un, yn gweld pysgod lawer, ond methu dal yr un. Wel, bachgen ifanc y dwyf yn sychedu am ryw serch, ac am flasu sydd y barlus ac am werus melus merch. Ond am holl bleser at y mor byr tu ôl y bar, ma fe'n ei dal yn chwilio am galon a llawgar. O, am galon a llawgar, ma fe'n ei dal yn chwilio am galon a llawgar. Ifanc y dwyf sydd yn ddiwyd ar y ddôl yn fugeilio fy nheimladau a fy ymuniadau ffôn. Dwi'n treulio hyd fy nyddiau yn hydu ar y rhyw, ond plannu hadyn cariad i fedraf yn fymyl. O, ni fedraf yn fymyl, ond plannu hadyn cariad ni fedraf yn fymyl. O, ni fedraf yn fymyl. Ond plannu hadyn cariad ni fedraf. Diolch yn fawr iawn. Mae'n rhyfedd dweud diolch yn fawr iawn pam does am cynulleidfa byw go iawn o'ch blaen chi. Ond dyna ni, dyna di'r oes sydd ohoni berig. Reit ta. Cyfer gan Gwyneth Glyn di hon. Dwi'n meddwl bod Gwyneth Glyn yn un o'n sgwenwyr caneuon gorau ni yng Nghymru. Mae wedi sgwennu caneuon gwych a chofiadwy iawn. A wedyn mae hon yn un o'n ffefrynnau stori baled am perthynas iddi oedd yn bysgotwr a wedyn yr helynt. Gewch chi ddysgu hanes yr helynt yn y gang. Enw hon ydi Can y Siarc.
Dau forwr dewr, neu ddyn nhw'n uwch Dau forwr dewr, dau frawd direidus, oedd yr engin ac Owen Gruffus, yn caru'r cwrw yn fwy na'r cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o ar hwydyn drymion, ar ddalfan goeth o benwaid gwynion, fe welsant sgodyn dra gwahanol, yn gawr o gryndod yn ei canol. Fe ddiawl nawn ni ar cradur yma, rownio'n ôl yng nghôl y tonna, neu mi awn ag i dre Porthmadog, ma' hwn werth mwy na 500 pennog. A dyna'i godi war i sgwydda, a chodi papall o hen hwylia, a fod mor hi a chodi ceiniog, am gip gosydyn o'r sgodyn enwog. O dyna hwyl, o dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port, a pawb yn heidio o bob lle, i gael ei dychryn yn y dre. Wel dyma'r ddalfa, ffeindias dalwm, awn am y fflis i wario'n ffortiwn, cawn y ddad gwrw am y gora, a mi na ni fwy o bres yn y bora. Ar doriad gwawr, daeth gwaedd y plismon, codwch y cynna ar eich union. Erioed mi brofais y ffasiwn ddrewdod, ma' port i gyd yn drew i Abysgod. A'i pena'n drwm, ron o son hegar, fe gladdon y siarc yn ddim yn ddeiar, a darfu'r hwyl, a darfu'r arian, parhaen ar hanas rhwng miriau y dafarn, parhaen ar hanas rhwng miriau y dafarn, parhaen ar hanas rhwng miriau y dafarn. Ani, can y siarc. Eita, am rhywbeth mwy hamddenol lan, ia? Mae hon yn hen gan, wel, mae'r geirian yn dod o hen gan werin o'r enw ffarwel i blwy Llangolwer. Ond wedyn, fel sy'n digwydd yn aml efo lot o'r hen ganuon yma ag efo emyna yn aml ydy, mae'r geiriau'n gallu ffitio amryw o alawon gwahanol. A wedyn dyna dwi wedi gwneud efo hon ydy i gosod hi ar alaw Wyddeleg. A wedyn, mae'n neis iawn yn ymar ni. Felly, dyma ffarwel i blwy Llangolwer. I rai o'ch chi sy'n gwybod lle mae Llangolwer, mae o'r lannau Llyn Tegid. Gyferbyn â gwersyll glan Llyn. Wrth ymyl o Bala. Mae'n hyddi fod mewn tiwn. Ffarwel i blwy Llangolwer, ar Bala dirion deg. Ffarwel fy anwgariad, nid wyf yn enwynig,
sy'n mynd I wlad y Saeson am calon fel bwr I ddawn siaflaen y delyn ac I chwarae o flaen y drwm. Dyfryniad tra bel a Farwel i'r glyn a'r fedw a llithra'r hen gefn gwyn. Farwel i'r llanau gwrw a llwybrau min y llyn o'r ganlyn iach I feirion a siw fy llais yn llon yn sŵn ei hen a law a wanio y pigyn sydd dan fy bron yn sŵn ei hen a law o'r pigyn sydd dan fy bron. Reit, mae'r gan yma, baled, hen faled ydy'r gan nes yma. A mae'n dod o Sir Gar, wel mae'n sôn am ddigwyddodd yn Mhen Carreg. A wedyn, be ydi o, di baled sy'n sôn am lofruddiaeth merch anffodus iawn o'r enw Hannah Davies. Nes I glwad hon, oedd ei ar recordiad o gŵr yn y Rhondda, gŵr yn Nhreorci yn ei chanu hi, neu canu cwpl o benillion o hynny. Recordiad gath ei wneud yn 1953, ond mae'r gan yn lot hyn na hynny, mae'n dod o ddechrau y 14th ganrif ar 15. Dwi'n meddwl, oedd y llofruddiaeth ei hun di digwydd yn 1822, dwi'n meddwl. A wedyn, ia, mae'n sôn am y llofruddiaeth erchyll o'r ferch yma gan ei chariad. Oedd y ddau nhw yn weision ffarm mewn ffordd, ac oedd hi di disgyn yn feichiog, ac oedd nhw ar y ffordd adra dros y mynydd I hi gael deithau rhieni, ond erbyn y bora nath nhw canfod I chorff hi, y gwas wedi lladdu, felly mae'n eitha grwsym. Dwi'n canu rhyw fersiwn byrach ohoni, mae'r gwreiddiol efo lot o fawr o benillion, ond dwi wedi rhyw cwtogi nhw ddim yn bach. A wedyn ia, dwi'n gwybod os ta mwynhewch di'r gair, ond eich gwerthfawrogwch hen faled o'r de orllewin. Felly dyma ni llofruddiaeth Hannah Davies. Tringolion Sir Gafyrddin ag Aberteifi Wiw, a phawb o'r Cymru mwynion sy'n
roddio tir byw. Grandewch ar hyn o hanes tri ennis i'w goffau, sy'n rybydd mawr i'r ieuenctid ac hefyd i bob rhai. Roedd merch yn mwy pencareg yn swydd Garfyrddin fawr, a'i henw Hana Davies foed hysbys i chi nawr, a honno mewn gwasanaeth yn barchus iawn yn bod yn caru am a ieuanc o gwmpas 20 oed. Ond prif Ionaeth yn feichiog fel llawer gyda hi, a treith i'w naeth i'w chariad yn feichiog yr fi, a gofyn wnaeth i'w meistres ac a'i ganiatad i fynd sia thred a'i chariad i'w weld i mama a'i dad. Gynnar fore trannoedd, rhyw ffermwr ddaeth yn fwyn, i edrych am ei ddaoedd, i ddefaid o llaiwyn, can fyddai gorff yn gorwedd, yn farwol ar y maes, a'r gwaed ymhell o amgylch, yn lliwio'r borfa las. I gwddfoedd wedi dorri, digon awr y dyst, echrydus ydi wader o'n groes yn glist i glist, a'r gwaed sydd yno heddiw i weld yn llwybr dir, yn gweiddi'n groch am ddial am ddwy neu bywyd cyr. Carchar du yn gweiddi gwau o seiog erioed fy ngeni, a'i enw Dafydd Ifans o deulu parchus iawn, y rhai sydd bron gwall gofi foreidd i ddaffryn hawn. Boed hyn o dron rybydd bawb o'r ieuenctid gwyw, i mwrthod ar fath bechod a gweddio mwy ar ddiw, am nerth i rodio'r llwybra sy'n tywys tu arnen, fel byddont gyda'r Iesu mewn mwyniant byth amen. Diolch yn fawr iawn. Reit ta. Mae gan un o'n nghaneuon i chi fan. Ymddiheiriadau os ydych chi'n clywed sŵn llifio o tu allan. Ond mae'r ffenast yr agor gen i. Dyna pam. Reit ta. Ia, fel o'n i dweud, un o'n nghaneuon i idion a wedyn rhyw gan serch sopi ydi o'r enw Cylchar Gog.
i'r gwyrddlas yn ein gwaith, ac fe glwsom glycha mwynion mai, yn galw arna ni'n dain. Mi roedd hi yn wanwyn o hyd, a'i sgwrs yn hyfryd ganddi. A chys deimlad fel na ches I rioed, fel tan yn rhio dan yng ngroen. Yn dan o fy mhen i'n rhaid, a'i gwyn yn cyflymu'r gwaed ar fin y môr o glycha'r gol. Cuddio'r gwir mewn hannar gwyn, a nysu am ei choflaid glyn. Cuddio serch mewn geiriau gwawd, a mywyd rhwng I bys a'i bawd. A phob am heiath I hen ffoen, ar yslan ffrwd yn brwd gyffroi. Neb yn glist na'n dyst ond dail, doedd neb yn llygad ond yr hael. Neb mond hi a fi yn fyd, yr unig bobl yn y byd. A dyma blymion ddofn i'r dan, dwi'n newid barod flwyddyn gron I eidian môr o glycha'r gol. Breuddwyd dofer gobaith ffôl, oedd cael aros yn eich ôl. Ac mi glywaf gwlch am mwynion mai, canu'n iach I ni'n dau. Ond mi gadwai hon yng nghell fy ngron, yr enid barod flwyddyn gron. Ac mi cofia I tra meddaf cof, ei dal mewn môr o glycha'r gol. Ac yn Gymro glan o dan fy nghragen budur. Un oedd o'r grig y pwll sydd yng nghanol fy nghwm, ac rwy'n addi yn y bacri byth a beinydd. Rwy'n addi hyd yn ddyddiau I gael bar ar y bwrn, I llafur I amoriad dan y sioria yn y ffwrn. Rwy'n gweithio dan gael edwch ac yn chwysu'n y tywellwch, ond I ennill
yma'n geiniog a gwneud y letswydd tad a gwr. Am y tro ola. Rwy'n gadael gola dydd yn ddiniwed i fy ffawd. War diffyg aer yn llethol ac yn gwasgu ar fy gnawd. Rwy'n mygu yn enwion, y meddaro swn mor thwylion. Curiad caib a churiad calon, o yn cyflymu yn fy mron. Yn lor o ddyn ac yn Gymro glân o dan fy nghragen fudur. Enw'r tad a brawd, un o bedwar mewn bedd. A'r bedd yn un o'r 20 sydd ar agor. Mae'r bedd yn un o'r 20 sydd ar agor yn fy nghwm. Mae'r gweddwon y garrig gyda'i plant yn wylon drwm. Dan ormes draed meistri, o'n dilenwi ei pocedi, sydd yn dianc rhac y fiawnder, anghyfiawnder i'r dyr. Diolch yn fawr iawn. Ben Rhys oedd nhw hwnna, oedd hi'n sôn am fy hen dad cu fu farw mewn ffrwydriad pwll glo horth y Rhondda rhyw ganrif a hanner nôl, a wedyn ymysg ugeinia, wel dros 100 o lowyr eraill mewn un bora, a wedyn yr anghyfiawnder bod yr perchnogion oedd ar fai ddim wedi gorfod gwynebu'n rhyw fath o gosb, hyd dyna oedd y gan yna. Reit, rhywbeth bach neisiach hon, ia. Mae hon yn hen gan. Mae hon, swn i ddweud, mae'r geiriau bron i 300 oed os nad dros hynny. Ac ia, can o fawl i sir feirionydd, diolch. Na, dim dyna di enw hi. Dyna beth di enw hi'n iawn ydi caniad y gog i feirionydd. Dyma ni. Dan y ser o lawn der glew der gwledydd o gwrwda gwir yw drin a gwyn ar wyn a fonni gora bir a gora bwyd a rannwyd i feirionydd. Anwyliw gan adar byd ei rhyddid hyd y coedydd. Anwyliw gan babanlaeth ei famaeth odiaeth edwydd. Mor anwyl meirion.
telyn o fewn tŷ, lle byddo teulu dadwydd. Pawb a'i benni llynau gwrs, heb sôn am bwrs y cybydd. Mwyn i'w canoedd i'r tân, mor wynion glan meirion. Bod fy nghorff mewn hufen byd yn rhodio hyd y gwledydd, yn cael pleser mor a ddir, ni chaf yn wir mor ei llonydd. Myned adra i mi sydd rhaid, mae'r enaid meirion. Myned adra i mi sydd rhaid, mae'r enaid Reit, un gan ar ôl. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Ag, gobeithio bod chi wedi mwynhau y gig. A gobeithio welwn chi fuan rhyw ddydd mewn rhyw gig go iawn. Felly, be na ni'r fan da. Dyw. Safon yn y bwlch amdani. Iawn, hwyl â chi. Gyda'n gilydd yn awr, mae Cymru'n ein hangen ni. Torodd y wawr wedi'r hirno sydd, daeth gwawrdydd ei rhyddid di. Safon yn y bwlch, gyda gobaith yn fflam, mae tan yn ein calon ni. Na yw'n bryn fodfedd, na symud ein cam, cyn ennill ei rhyddid. Gyda'n gilydd fe safwn ni, gyda'n gilydd fe safwn ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant, gyda'n gilydd fe safwn ni. Safon yn y bwlch, gyda her yn ein trem, yn ffyddlon, yn driw iddi hi. Mae Cymru yn galw ymdrechwn dros hon, daeth gwawrdydd ei rhyddid di. Safon yn y bwlch ac enillwn y dydd, ni all un peth ein rhwystro ni. Na yw'n bryn fodfedd, na symud rhyw cam, cyn ennill ei rhyddid.
gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant. Gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Gyda'n gilydd fe safon ni. Dros ein iaith, dros ein gwlad, dros ein pobol, dros ein plant. Gyda'n gilydd fe safon ni. Diolch yn fawr iawn chi. Hwyl fawr. Tara.